Boşaltıyoruz burayı hanımefendi. Buyurun dışarı alalım sizi. Hanımefendi. Ne oluyor? Dışarı alalım sizi. Boşaltıyoruz burayı. Niye? Beklemek yasak mı? Acil tarafında bekleyelim. Temizlik yapılacak burada. Mert. Kalk ablacığım, kalk. Kalk. Gel. Bulduk yatağımızı. Şimdi seninle rahat rahat uyuyacağız. Hadi gel. Ayakkabılarını çıkartalım. Hop. Arkadaşlar koridoru boşaltalım. Çabuk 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 saklan saklan. Sizi de dışarı alalım. Çok komikti. Evet bence de çok komikti. Kandırdık abi. Hayır abiyi kandırmadık. Sadece rahat rahat uyumak için ona oyun oynadık. Şimdi uyuyabiliriz. Kafamı çarşafın içinde mi tutacağım? Hayır gerek olmadı. Ne oldu? Ev yaptım. Çok güzel oldu. Hadi gel evimizin içinde uyuyalım. Yarın yepyeni bir hayata başlayacağız. Her şey çok güzel olacak. Sana söz veriyorum. Her şey çok güzel olacak. Baba bak yaptım baba. Azra.
Eve gidelim. Mert yapma lütfen. Bak konuştuk daha önce seninle bunu. Eve gidemeyiz. Hem seninle başka bir ev tutacağız kendimiz. İkimiz yaşayacağız sadece, tamam mı? Eve gidelim. Mert. Eve gidelim. Eve gidelim. Bak ne yapalım biliyor musun? Oyuncakçıya gidelim, yeni oyuncaklara bakalım, tamam mı? İstemiyorum. Eve gidelim. Tamam, parka gidelim. Bir sürü çocuk vardır, onlarla oynayacağız. Mert lütfen sakin ol. Sakin ol Mert, ne olur. Mert yapma. Mert lütfen. Lütfen. Mert bir beni dinle, bir dinle Mert. Mert. Bakayım ablacığım sana. Acıyor mu? Acıyor mu bir tane? Acıyor mu? Bak bana. Tamam. Anneme gidelim. Gideceğiz. Tamam bak bana. Gideceğiz anne, tamam mı? Gideceğiz. Önce doktor eline baksın. Pansuman yapsın, bak bana. Sonra söz anneye gideceğiz. Tamam mı? Anneme gidelim. Evet, annene gideceğiz. Gideceğiz anne. Kaçta gelirsiniz peki? Olur. Yok, böyle ufak tefek kolilerimiz var, özel eşyalarımız. Büyük eşya taşınmayacak zaten. Tamam ben bekliyorum. Aa, sen hala çıkmadın mı? Geç kalacaksın görüşmeye. Çıkıyorum şimdi anne. İyi. Sumru Hanım. Merhaba. Zamansız gelmedim inşallah. Yok, ne demek? İstediğiniz dekontları getirdim. Ya, Kemal Bey'den Mesut Bey'e yapılan tüm EFT ve havaleler. güzel. Bu iyi haber işte. Teşekkür ederim. Ben yapardım hanımım, yormasaydınız kendinizi. Sen yaşlandın mı demek istiyorsun be kız? Açık konuş. Yok hanımım, estağfurullah. Uzun zamandır mutfağa girmiyordunuz ya ondan. Çocuklar için yaptım, özlemişlerdir. Haklısınız, sizin elinizin lezzeti bir başka. Cenk nasıl yumulur şimdi iştahla? Çok severdi eskiden. Sen getiriversin artık. Tamam. Millet ben kaçtım. Gözleme yemeden mi gideceksin? Babaanne, gözleme mi yaptın? Oo, ama anne aşk olsun. Rejimdeyiz ama. Alıver biraz canım, bir şeycik olmaz. Oturarak yesene, boğazına dizilecek. Vallahi ellerine sağlık babaannem, çok güzel olmuş. Derse geç kalacağım. Ben şöyle bir rulo daha alayım. Hadi see you. Allah'a emanet ol yavrum. Babaannem var ya, gerçekten nefis olmuş. Sen sürprizlerin kadınısın ya. Ben bayılıyorum sana. Oğlum kuru kuru yeme öyle, boğazına takılacak ya. Gerçekten bayılacaksın vallahi. Vallahi nefis olmuş. Ya anne, bana bir 200 lira verir misin ya? Oğlum daha geçen gün verdim, vardı para. Anne sen bana geçen gün para falan vermedin. Nerede verdin? Benim verdiğim de bitmiş ha. Yetmedi sana. Konsolda var, git oradan al. Ben diyorum, sürprizlerin kadını diyorum, bayılıyorum diyorum. Ve ben kaçtım, derse gidiyorum. Allah'a emanet ol yavrum. Şunu da alayım da yerim yolda. Dikkat et. Cenk kalktı mı? Sanmıyorum anne, gece geç yattı. Uyuyordur hala. İyi, ben yavaştan çıkıyorum artık. Ama sen hiçbir şey yemedin. Yok, pişirirken tıkandım kızım, yiyemeyeceğim. Afiyet olsun. Sağ ol anne.
Ne bakıyorsunuz ya? İlk defa mı takım elbise giyiyorum ben? Hayırdır sen nereye? Kemik çorbası kazanının başına. Ah söyle. Aferin. Babaannem nerede? Biraz önce çıktı. Çıktı mı? Hı. Hadi afiyet olsun. Hoş geldiniz hanımım. Günaydın, nasılsın? Teşekkür ederim, buyurun. Hadi biz yolumuza düşelim. Cenk Bey geliyor, alalım mı onu da? Yok yok, biz gidelim. O gelir. Peki. Beni almadan nereye ya? Ne kadar çabuk geldiler böyle. Anne. Tamam. Hadi hayırlı işlerin olsun inşallah. Eyvallah. Bana bak. Ara şunları da iste maaşını. Adamın daha 40'ı çıkmadan alacak mı istenir Nazım? Laf mı seninki? Bizde ne kızım? Öyle onların ödüsü. Yasın biz mi tutacağız ya? Allah Allah. Ara şu sumrumudur, kumrumudur neyse. Versin maaşını. İyi tamam ararım. Sumru Hanım'ın derdi de bendim sanki. Aman kapandı. Azra aramış ya dün akşam. Sen gel bak buraya otur. Al bu çikolatayı da ye. Al bunları veriyorum sana. Bir yerde unutma. Ben şimdi verdim. Akşam bir daha verilecek. Mert çok zor toparlanır ama. Alışır. Bence önce sen toparlan zaten. Bak ne güzel Mesut evini açtı. Biraz sus, otur, idare etmeye çalış. Bazı şeyleri görmezden gelmeye çalış. Mert'e yapılan hiçbir şeyi görmezden gelemem ben, biliyorsun. Ne yapacak adam? Bir daha mı tokatlayacak çocuğu? Yanlışlıkla olmuş işte. Sen de idare et. Git özrünü dile. Dik kafalılığın lüzumu yok. Zaten verdiğin parayı da çaldırmışsın. Başka şansın yok ki. Mecbur gideceksin oraya. Su. Gidip alabilirsin Mert, mutfakta. Ben aslında buraya sadece Mert'in ilaçları için gelmedim. Abla, Mert birkaç gün yanında kalsın. Lütfen. Bak çok bir şey istemiyorum. Bir yatakla 2 lokma ekmek o kadar. Sadece bunları Mert için istiyorum. Hem ben bir işe girer girmez hemen... Azra biz bunu daha önceden konuşmuştuk ve halletmiştik değil mi? Abla ne olur yalvarıyorum sana. Bak sen bunca yıl Mert'e annelik yaptın. O seni annesi olarak biliyor. Gidecek hiçbir yerimiz yok bizim. Ya bizim için olmasa bile babamın hatırı için lütfen ya yalvarıyorum sana. Azra'cığım hepimiz üzücü olaylar yaşadık. Ben de sarsıldım.
Hem de çok sarsıldım. Halime baksana. Bütün düzenim dağıldı. Ama yok. Yok yani ben onun sorumluluğunu alamam. Abla, lütfen yalvarıyorum sana. Sen neden anlamıyorsun? Daha çok bağlanacak çocuk bana. İleride daha zor olacak. Hem artık bir şekilde Mert'e gerçek annesi olmadığımı anlat. Anne. Börek, Gönül. Mert'cim börek de Gönül'de yok. Müsaadenizle taşınıyorum. Hadi ablacığım gidelim. Gitmem. Mert. Gitmem. Ben evimizde kalacağım. Mert. Mert. Hadi gel. Burası artık bizim evimiz değil. Azra, kalan eşyalarınızı koliledim. Mesut'a yollarım, tamam mı? Anne. Mert lütfen. Ablanla git. Ablanla git. Gel bir tanem. Gel. Alo Gönül abla. Azra, kuzum sen beni aramışsın dün akşam ama benim koltukta içim geçmiş, uyuyakalmışım. Nazım delisi de meşgul atmış seni. Yok abla hiç önemli değil. Zaten çok geç olmuştu saat, haklısın. Nasılsınız kuzum? Mert nasıl? Ha, ne yaptınız oralarda? Abla biz Mesut amcanın evinden ayrıldık. Ne? Nasıl? Nerede kaldınız? Boş ver şimdi ama ben bir daha o eve dönmem. Tek söyleyebileceğim bu sana. Azra, hemen Mert'i alıp buraya geliyorsun, tamam mı kızım? Ben seni sokaklarda koymam, deli misin sen? Hemen oradan bir taksiye atlayın, ben gelince burada parasını veririm. Hadi çocuğum. Tamam abla, hemen geliyoruz. Mert, bin bakalım nereye gidiyoruz? Nereye? Gönül ablaya. Börek abla. Hayır, Gönül abla. Börek abla. Gönül abla. Börek abla. İyi tamam, Börek abla olsun. Hadi gel. Hoş geldiniz Feride Hanım. Hoş bulduk Azmi. Var mı bir sıkıntı? Yok, ben de denetimden geliyorum. Her şey yolunda. Cenk de bugün işe başlayacak hayırlısıyla. Cenk mi? İşe mi başlayacak? Evet. Hangi pozisyonu düşündünüz onun için? Azra, kuzum. Hoş geldin yakışıklım. Börek abla. Geç içeride börek, koş. Abla.
Yapma kuzum. İçeri geç, sakinleş, sonra oturup konuşacağız. Hadi gel. Geç kuzum. Seni unuttuk kardeş. Taksimetre çalışıyor abla, bir sıkıntı yok. Kaç paraydı? 25 al. Abla, dert olduk sana da. Kurban olurum sana. Sakın bir daha böyle şeyler söyleme. Bak şimdi çay koyayım. Önce güzelce bir kahvaltı edelim. Sonra anlat bana ne oldu. Tamam mı? Tamam. Gel. Tebrikler Cansu. Annemleri beni ispiyonlamanın mükafatını çabuk almışsın. Ya Cenk yapma, alakası yok. Tabii kesin yoktur. Neyse sana yeni iş hayatında başarılar dilerim. Arda da öğrencin olacak galiba. Evet. Arda gibi 50 tane ergenle nasıl baş edeceğim hiç bilmiyorum. Arda eğlencelidir ya, çektirmez sana. Diğerlerini bilemem tabii. Kaptan burası. Neyse geldim, ben kapatıyorum. Siz fişinizi hazırlayın, ben muhasebeye ödeteceğim. Azmi amca. Pardon. Azmi Bey, artık iş yerindeyiz değil mi? Azmi Bey demem gerekiyor. Aşağıda taksi var ya, ödetmesini yapabilir misin? Tamam, göndertirim. Yalnız Feride Hanım şu anda toplantıda. Toplantısı bitince ben seni haberdar edeyim. Hı? Gel. Bu arada Cenk de geldi. Söylediğiniz gibi toplantıda dedim. Güzel. Toplantı uzun sürer mi? Bilmiyorum. Ama bitince ben sana haber veririm. Sıkıntının ucu açık diyorsun. Bak kızım. Kimsenin yaptığı kimsenin yanına kalmaz. Hiç boşuna üzülme. Aha ev, aha sofra. Bölüşür yeriz. Bir tencere kaynıyor zaten. Abla iyi söylüyorsun da Nazım abi ne diyecek bu duruma? Hayır tek başıma değilim ki, Mert de var. Ama düşündüğün şeye bak, ne diyecekmiş ki? Yok ben zaten kendime hemen bir iş bulurum, çalışmaya başlarım. Sonra da Mert'le bir ev tutarız kendimize. Ne bulursam yapacağım şimdi işte. Bulaşıktır, temizliktir, bilmiyorum. Deli olma Azra. Sen Amerikalarda aşçılık okudun kızım. Büyük büyük şirketlere başvuru yapacaksın. Onlar seni havada kapar zaten. Var öyle bir sürü iş yeri. Onlar da beni kapıda bekliyordu ya abla zaten. Onlar seni kapıda beklemiyorsa sen onların kapısına gideceksin. Al bakayım bunu. Ablam benim. Teşekkür ederim. Doğru söylüyorsun ya. Ben o zaman kendime hemen bir CV hazırlayayım. Gideyim kapılarına. Yani deneyeyim en azından. Ne kaybedeceğim? Hiçbir şey kaybetmezsin kızım. Böyle olmak lazım işte. Ben de biraz sonra gündeliğe gideceğim. Hazırlanıp seninle beraber çıkarım. Cenk? Oğlum bu ne hal? Sen çalışmaya mı karar verdin? Ne çalışması oğlum? Kaleyi teslim almaya geldim. Hiç inandırıcı değilsin diyeceğim ama... Vallahi bak takım elbise de giymişsin ha, bayağı yakışmış. Yöneticilik ciddi iş biliyorsun. Tabii. Babaanne de artık rahat bir nefes alsın değil mi? Sen ne yaptın? Babayı ziyarete mi geldin? Evet ya, bizim bir aşevi projesi var da onları konuşacağız. Önümüzdeki ay faaliyete geçeceğiz. Güzel de daha sen çok beklersin. Ben sabahtan beri buradayım. Toplantı bir türlü gelemediler. Tarık, hoş geldin oğlum. Baba. Toplantı bitti galiba nihayet. Ya, Feride Hanım toplantıda. Gel sen benim odamda konuşalım. O zaman sen işin bitince ara, akşam görüşelim. Görüşürüz Ayman. Görüşürüz.
Ne toplantıymış, borsa şirketi sanki ya. Arda? Efendim? Cansu ben. Abinin arkadaşı. Ha, tamam. Ben sizin okulda öğretmenliğe başladım da artık matematik etütlerinize ben gireceğim. İyi tamam. Gir ama ben şimdi sana ne diyeyim? Cansu abla, yok abla olmaz, öğretmen. Öğretmenim. Bir dakika ben şimdi bir şey anlamadım. Abinin kankası, annenin görümcesi, o zaman da etütçülerin yengesi oluyor. Öğretmen, ayıp, öğretmen. Kızım var ya, bu sefer ne verdiysen kafam hemen oldu ha. Azra yine meşgule attı. Neyse canım, keyfi yerinde demek ki. Sen de bu kadar takılma artık Mesut. Takılma diyorsun da Hülya. Gece vakti çıkıp gittiler. Üstelik yanında hasta bir çocuk vardı. İnsaf ya. Hayatım, Sumru o çocukları kapının önüne koyarken hasta çocuk falan diye düşünmemiş. Sen niye düşünüyorsun şimdi? Ayrıca biz kimseyi kapının önüne falan da koymadık. Bu Azra'nın gereksiz bir alınganlığı. O kadar. Neyse. Sen arkadaşıma gideceğim diyordun. Hadi gel seni bırakayım. Yok, ben sonra kendim giderim. Hadi bakalım Mert'ciğim. İlk görüşmemiz hayırlı olsun. Girebilir miyim içeri? Tabii. Buyur lütfen. Merhaba Mesut. Merhaba Sumru. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Rica ederim. Uygun bir pozisyon açılırsa size mutlaka geri dönüş yapılır. Teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler. Babamın yemekçisi daha güzel. Oraya gidelim. Orası artık yok tatlım. Ama ileride daha güzel olacak. Şimdi olsun. Şimdi olmaz bir tanem. Azra çok çalışacak, para kazanacak ve kendine restoran açacak. Sen de küçük patron olacaksın. Sen büyük mü patronsun? Hayır, ben büyük aşçı olacağım. Hülya'cığım, o gün olanlar için çok üzgünüm. Haksızlık ettim size. Evet Sumru, iftiran çok ağırdı. Yani Mesut da ben de her zaman size karşı hep iyi niyetli olmuşuzdur, biliyorsun. Biliyorum, bilmez olur muyum hiç? Ne yapayım? Rahmetli Kemal'in dolduruşuna geldim ben de. Yani öyle bir anlattı ki sanki bu borç batağında olmamızın sebebi Mesut. Tabii ben de öyle acılı olunca insan ne dediğini mi biliyor? Kendimi kaybetmişim, ağzıma geleni söylemişim. Kusuruma bakma ne olur. Ne diyeyim ki ben şimdi? Hayır, ben bir şey de diye değil. Ben sadece özür dilemek istedim. Yani nasıl davranırsan kabulüm vallahi. Peki madem sen böyle bir adım atıyorsun, o zaman ben de olanları unutmaya çalışacağım. Çok teşekkür ederim. Yani ben senin gibi arkadaşı hiç kaybetmek ister miyim? Ha?
Sen Azra'nın yaptığını duymuşsundur herhalde. Duydum tabii. Nankörlük. Basbayağı nankörlük. Bak yüzüne karşı da söylüyorum onların, o yüzden söyledim şimdi. Hayır, meseleyi o kadar çok büyüttü ki. Mesut şimdi bunun amcası. Baba yarısı sayılır. Yani istemsizce böyle bir anlık cereyan eden bir tokat olayı. Ayrıca Mert bizi gerçekten çok zorladı. Çok zor bir çocuk. Sabrımızı sınadı resmen. Tatlım sen bana mı anlatıyorsun? Ben senelerce otizmli bir çocuğa baktım. Biliyorum nasıl olduğunu. Sabretmesi çok zordur. Ah öbürü dersen Azra, o da dik kafalının önde gideni. Onu da yüzüne karşı söylüyorum. Ondan bu kadar rahatım bak. Sen de böyle Kemal ölünce şunlardan bir kurtulayım dedim. Bizim başımıza attın herhalde. Hı? Aşk olsun Hülya. Şaka yapıyorsun herhalde. Yo. Yani benim durumum belli. Benim yetişkin bir kızım var. Borç içindeyiz zaten. Şimdi bir de bu iki çocuğun sorumluluğunu alıp nasıl ayakta kalacaktım ha? Sen de haklısın. Peki bu yanan iş yerinden herhalde size bir tazminat ödenecek. Yok anacığım, ne tazminatı, tazminat falan yok. Aa, nasıl? Evde ipotekli. Sen bunca borcu nasıl ödeyeceksin? Ay ne bileyim işte, bakacağız. Bir yolunu bulacağız, kısmet. O zaman ben belli değilli bir randevu ayarlayayım. Sen de Feride Hanım anlat, birlikte gidersiniz. Tamam, o iş kolay. Tarık, bak evladım. Tam zamanı. Feride Hanım sana bu kadar çok güveniyorken gel şu şirkete birlikte yönetelim işleri. Ha? Baba, biz bunu seninle daha önce konuştuk. Benim böyle hırslarım yok. Hırs değil ki bu evladım. Cenk geldi, tavırlarını gördün işte. Mahvedecek burayı. Neden mahvetsin ki? Ayrıca burası onun ailesinin şirketi. Tabii ki buraya gelecek yani. Ne yapmasını bekliyorsun? Bu çocuk burayı batırır. Bütün emeklerimi, dolayısıyla beni de mahveder. Oysa sen gelsen, yanımda olsan kısa zamanda göze girersin. Zirveye tırmanırsın. Meydanı şu haytaya bırakma. Baba, burası seninmiş gibi planlar yapma. Ayrıca sen merak etme, sana bir şey olmaz. Feride Hanım senin hakkını yemez. Cenk konusuna gelince de bunlar onların aile meseleleri. Bence biraz sınırlarını kolla. Ha ayrıca Cenk bu. Eğer isterse her şeyi yapar. Ama tekrar ediyorum. İsterse. Gel. Azmi Bey, ben yeterince bekledim, kaçıyorum artık. Cenk! Cenk! Sabretmeyi de, öfkenle baş etmeyi de öğreneceksin oğlum. Güzel bir geleceğin olacak. Piyano. Buyurun. Ben iş başvurusu için geldim de insan kaynakları ne tarafta acaba? Şuradan asansör 2. kat. Kimlik alabilir miyim? Teşekkürler. Mert, ben hemen geliyorum. Ayrılma bir yere. Bir bilene sor istersen. Kaybolma burada. Aa. Bu tuhaf tesadüfün neye borçluyuz? Sen ne yapıyorsun burada? İnanır mısın, bak aynı soru benim de aklımdan geçiyor şu an. Ne yapacağız şimdi? Ben iş başvurusu için geldim de. Aa. Ne olarak? Ya işte aşçı, yemek. Aslında hiç fark etmez ne bulursam. Sen bayağı anlıyorsun o zaman bu işlerden. Tabii. Biraz eğitim, biraz da babamdan. Neyse izin verirsen ben başvurumu yapacağım. Ya başvurunu yap da böyle mi başvuracaksın gerçekten? Yani solgun bir yüz, düşük omuzlar, ne bileyim umutsuz bir hava var yüzünde. Bir de elinde CV. Ne var bunda? Cenk verir misin şunu? Bir saniye bakayım. Verir misin Bir şunu? saniye, işletmeci gözüyle bakayım ben buna. İşletmeci mi? Ay.
Yani ben işletme okuyordum zamanında. Anlıyorum yani personel seçiminden falan. Ver şunu. Ya. Ama bunlar çok ilkel artık biliyorsun değil mi? İnternet başvurusu denen bir şey var. Öyle her kafasıyla seni almazlar burada. Ne alakası var? Nereden biliyorsun bunları? Biliyorum çünkü kurumsal şirketlerin sistemi böyle. Ben yine de şansımı denemek istiyorum. İyi sen dene şansını ama hiç şansın yok. Aramazlar. Ama istersen ben yardımcı olabilirim sana. Sen nasıl yardımcı olacakmışsın? Sen burada mı çalışıyorsun yoksa? Yok canım ben burada çalışmıyorum da benim burada çalışan bir arkadaşım var. İstersen CV'ni ona vereyim. Yok ya öyle olmaz. Ben kendim vereyim. Öyle de olmaz ki ama. Aramazlar yani burada. O zaman arkadaşın yanına birlikte çıksak. Hem belki daha fazla şansım olur. Ya öyle de tuhaf olur. Bak, profesyonel nitelikli bir CV işe almanda %30 etkilidir. Bunları unutma. Aman çok bilmiş. Ayrıca biz şimdi birlikte çıkarsak ben orada ağırlığımı koyamam. İyi tamam. Dediğin gibi olsun. Sağ ol. Rica ederim. Bu arada bavul borcumu da unutmadım sana. Bavula çok ihtiyacım olacağını sanmıyorum artık. Sen CV'mi ver yeter. Peki. Görüşürüz. Görüşürüz. Mert, ablacığım hadi gidelim. Bitti benim işim. Dalga geçiyor resmen benimle. Yardımcı olabilir miyim? Ya hiç sanmıyorum. Olur da tekrar gelirseniz mutlaka çikolatalı sufle yiyin. Aslında ben kanolleciyim ama belki denerim. Teşekkürler, iyi günler. Aa, ben sizi hatırladım. Pardon? Cannoli. İtalyan mutfağı. İtalyan mutfağı. Tamam şöyle anlatayım. Siz valizle benim restoranıma gelmiştiniz. Ben size çikolatalı sufle önermiştim ama sizin gitmeniz gerekiyordu. Tamam hatırladım. Sizde de ne hafıza varmış ya. Aslında hafızam pek iyi değildir ama işte nasıl olduysa siz aklımda kalmışsınız. Anlamadım. Ya ne demeye çalışıyorsunuz? Bir şey miyim ha? Hayır yanlış anlıyorsunuz. Ben tamamen İtalyan mutfağından bahsediyorum. Başka bir şey değil. Mert ablacığım hadi gidelim. Bitti benim işim. Ben piyano çalmak istiyorum. Ama burası yeri değil ablacığım. Hadi gel bitti benim işim. Ya ben adınızı bilmiyorum ama ismim Tarık. O bahsettiğiniz tatlı var ya ben onu yaptım. Hem kendimce çok iyi bir yol kat ettim. Ne güzel. Menünüzü ekleyin. Belki eklerseniz bir değişiklik olur. Mert hadi gidelim. Acaba diyorum ilk bir ustası mı tatsa? Bu sırada da küçük dahi restoranda piyano çalar. Biz de tatlı kahve derken İtalyan restoranı geleceğimi konuşuruz. Çok teşekkür ederim güzel teklifiniz için ama bizim çok acelemiz var. Gitmemiz lazım. Ablacığım hadi gel. İyi günler. İyi günler. Hadi.